The practice which the yogis are engaged in at present, the way that we're establishing our attention is with this practice of Satipatthana. So Satipatthana is the range in which the yogis are operating. So yesterday Sayadaw began the discussion of how one practices in this method, starting out with the contemplation of the body, Kayanupassana, Satipatthana. So today Sayadaw will continue this discussion of about this method of practice. အဲ့တော့တတိပဋ္ဌာန်ဆိုတာစတိပဋ္ဌာနာလို့ဆိုတာမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင်ဒီရှုမှတ်ဖို့ရာတတ်မှတ်ပြီးတော့ထားတော်မူခဲ့တဲ့ကမ္မထာအာယုံပေါ်မှာမြို့ရဲ့မှတ်စိတ်ကိုတတိနဲ့စုစိုက်ပြီးတော့ထားတဲ့သဘောပါပဲဒါကိုတတိပဋ္ဌာနာလို့ခေါ်ပါတယ်ဒါအများနားလည်တဲ့စကားနဲ့ပြောမယ်ဆိုကြလို့ရှိရင်တော့တတိစုစိုက်ထားခြင်းသို့မဟုတ်တတိစုစိုက်ထားရနေရဆိုတဲ့ဒါအဓိပ္ပာယ်ရပါတယ် So this Satipatthana refers to what the Buddha instructed in terms of placing one's mind on a meditation object. So, placing one's mind penetratively on one of the objects that the Buddha instructed. So, to put it in more colloquial terms, this means establishing mindfulness penetratively on the object, or the object on which one establishes mindfulness penetratively. အဲ့တော့တတိစုစိုက်ထားခြင်းသို့မဟုတ်တတိစုစိုက်ထားရနေရဆိုတဲ့အတိုင်းတတိစုစိုက်ထားမယ်နေရမြတ်စွာဘုရားကလေးနေရတတ်မှတ်ထားပါတယ်ကာယလို့ဆိုတဲ့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာသဘောတရားအဲ့ဒီပေါ်မှာတတိစုစိုက်ပြီးတော့ထားရတယ်ဝေဒနာဒီလိုခံစားတဲ့ဝေဒနာသဘောတရားပေါ်လာလို့ရှိရင်ပေါ်လာတဲ့ဝေဒနာပေါ်မှာတတိစုစိုက်ပြီးတော့ထားရမယ်နောက်ပြီးတော့စိတ်ဒီအမျိုးမျိုးဖြစ်နေကြတာပဲဖြစ်နေတဲ့စိတ်ပေါ်မှာဗာစိတ်ဖြစ်နေတယ်ဆိုတာသိအောင်ဒါတတိစုစိုက်ထားရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဓမ္မလို့ဆိုတာကတော့မြင်တဲ့ခိုက်ကြားတဲ့ခိုက်တွေ့ထိနားစားတဲ့ခိုက်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့သဘောတရားတွေရှိပါတယ်အဲ့ဒီသဘောတရားတွေပေါ်မှာလည်းပဲဒါတတိစုစိုက်ပြီးတော့ထားရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီတတိစုစိုက်ထားရမယ်လေးနေရာပေါ်ရမှာပေါ့လေသင်္ချာပေါ်ရပေါ်မှာဒါတတိစုစိုက်ပြီးတော့ထားနေတာကိုဒါစတိဌာနလို့ခေါ်ပါတယ် So this focusing of mindfulness on the object, or the objects on which mindfulness is focused, come in four varieties. The Buddha taught four satipatthanas. The first of these is kaya, the body. So one establishes one's mindfulness, one focuses one's mindfulness on the various sensations in the body, various physical sensations. And then there is Vedana, the feeling tone of experience. One focuses one's mindfulness on whatever feeling tone of experience is arising. Also, there are various mind states arising, and so watching whatever mind state is arising, knowing whatever a mind state is arising, being aware of it, this is the Chittanupassana, mindfulness of the mind. And finally, in seeing and hearing and tasting and smelling and so on,
there are various phenomena that arise. So watching these general phenomena, these dhammas, is the fourth satipatthana. So this Dhammanupassana satipatthana. So the Buddha laid out these four ways of focusing one's mindfulness, these four places on which one focuses one's mindfulness, these four satipatthanas. အဲကြောင့်မြို့ရပန္နမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့သိရဆိုတဲ့သဘောကလေးပေါ့လေအဲ့ဒါကိုစိတ်လို့ခေါ်တာပါဒီသိနေတဲ့စိတ်ဆိုတဲ့သဘောကသူ့မှာသိစရာတတ်တတ်မှတ်မထားလို့ရှိရင်သိစရာတတ်တတ်မှတ်ထားတော့လည်းပဲတတိကထားမပေးလို့ရှိရင်ဒီစိတ်ဟာရောက်ချင်ရောက်နေတာပဲဒီငြိမ်ငြိမ်မရှိပါဘူး။ဘာနဲ့လာဒရန်တူလုံးဆိုကြလို့ရှိရင်မိခင်ကမထိန်မဲနဲ့ပြစ်ထားတဲ့ကလေးလို့ပေါ့လေကလေးငယ်ငယ်လေးဒီတိုင်ပြစ်ထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါငြိမ်ငြိမ်မနေပါဘူးဒီကလေးလေးတွေဟာဝင်ရမောက်ချင်မောက်တော့ပဲလိုင်းလမ်းမိုင်းဟိုအဖြစ်ဟိုတခြားနေရာရောက်ချင်းရောက်သွားမယ်ပေါ့လေသူစိတ်ထင်ရသွားနေမှာပါအဲ့ဒီလိုပဲမိတို့စိတ်ဆိုတာဒီသိရမယ့်နေရာကိုလည်းတတ်တတ်မှတ်မရှိဘူးရှိတော့လည်းပဲတတိနဲ့ကပ်ပြီးတော့ထားမပေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီစိတ်ဟာရောက်ရှင်ရောက်နေတတ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီစိတ်ရောက်ရှင်မရောက်အောင်ဒီထားရမယ့်နေရာကိုလည်းပဲတတ်မှတ်ထားတယ်တတ်မှတ်ထားတဲ့ပုံမှာဒီစိတ်ကလေးဒီငြိမ်ငြိမ်ဖြစ်အောင်လည်းပဲတတိကကပ်ပြီးတော့ထားပေးထားတယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီစိတ်ကိုတတ်မှတ်ထားတဲ့ကမ္မထအာယုံပေါ်မှာစုစိုက်ပြီးတော့နေအောင်ဒါတတိကကပ်ပြီးတော့ထားပြီးတဲ့သဘောတရားဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုတတိပဋ္ဌာန်လို့ခေါ်တာပါပဲ So the mind refers to this knowing of experience. So we all have this knowing of experience, this mind going on. And if one doesn't designate where it should go, if one doesn't direct the attention, then it will just go off wherever it wants. It will not be directed, undirected. So it's like the mind is like a little kid. If nobody takes care of it, if nobody watches out for it, it will fall over and get into trouble, wander off wherever it likes. So just like the mother watches out for her child, so too we have to direct the mind to a proper place. We have to direct the mind direct it toward a designated place. So bringing the attention to the designated object, so bringing the awareness to the designated object and keeping the mindfulness stuck with it, this process is what is referred to as satipatthana. If we don't practice in that way, the mind won't be calm, it won't stay with the object, so it's necessary to direct it towards this designated object in order for the mind to become calm and settle on the object. အဲ့တော့ရှေးဥစွာမိတို့ခုတတိစုစိုက်ထားရမယ့်လေးနေရာတွေကအထင်ရှားဆုံးဖြစ်တဲ့ကာယဆိုတာဒါရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာသဘောတရားတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီရုပ်ရဲ့သဘောတရားတွေဟာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာအမှန်တန်သိတာထင်ရှားပါတယ်အဲ့တော့သိတာထင်ရှားတဲ့ဒီရုပ်ကမထမ်းဖြစ်တဲ့ကာယပေါ်မှာစိတ်ကိုသိအောင်တတိနဲ့ကပ်ပြီးတော့ထားပေးနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အလွယ်တကူနဲ့ထားနိုင်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီကာယလို့ဆိုတဲ့ယုတ်ကမ္မထံကဒါထင်ရှားတဲ့ကမ္မထံဖြစ်လို့ပါပဲ။ဒါကြောင့်မလို့မျိုးရှိဥစွာလမ္မတန်တိတာထင်ရှားတဲ့ဝမ်းပိုက်စိတ်စိုက်ပြီးတော့ဖောက်မှုပိန်မှုဆိုတဲ့ကာယပေါ်မှာတတိစုစိုက်ထားပြီးတော့ရှုမှတ်နေကြတာဖြစ်ပါလေ။ So this noticing, being aware of, establishing focused mindfulness on whatever arises
predominantly, evidently, this is Satipatthana. So, first of all, we establish mindfulness with the body, with Kaya Nupassana, Satipatthana, because the physical sensations are especially evident, especially clear and predominant. So we begin the practice by establishing mindfulness of the body. In particular, in this method, that's why we establish mindfulness with the physical sensations of rising and falling at the abdomen, this kaya, this body. So focusing on this, focusing on mindfulness, directing the attention and having the mindfulness stick to the object of this rising and falling at the abdomen. In this way, we are establishing mindfulness of the body. အဲ့တော့ဒီခန္ဓာကိုယ်မှာဒီမိတို့တွေကဟိုသက်ရှိတ attva တွေဆိုတော့ဒါအသက်ရှုမှုရှိမှုဆိုတာရှိနေပါတယ်ဒါအသက်လို့ဆိုပေမဲ့လို့အမှားတော့ဝင်လေထွက်လေပါပဲဒီဝင်လေထွက်လေရှုရှိမှုရှိနေတာပါပဲရှိနေတော့ဝင်လေထွက်လေရှုရှိနေသမျှကာလပတ်လုံးဝမ်းပဲရဲ့ဖောက်မှုပိတ်မှုကတော့အမြဲရှိနေတာပါပဲရှိနေတော့အဲ့တကယ်ထင်ရှားရှိနေတဲ့ဝမ်းပဲရဲ့ဖောက်မှုပိတ်မှုပေါ်မှာမိစိတ်ကဖောင်းနေဖောင်းမှန်သိနေအောင်ပိန်လို့ရှင်းလည်းပိန်မှန်သိနေအောင်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဘယ်သူကနေပြီးတော့ဒီစိတ်ကိုခုနဖောင်းပိန်ပေါ်မှာသိနေအောင်ထားပေးတော့ဆိုလို့ရှိရင်တတိကထားပေးတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီတတိကစိတ်နဲ့ကပ်ပြီးတော့ထားပေးနိုင်ပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီမှတ်စိတ်ဟာဒီဖောင်းတဲ့ကမ္မထာအာယုပိန်တဲ့ကမ္မထာအာယုကတခြားကိုမရောက်ဖဲနဲ့ကပ်ပြီးတော့သိနေမှာဖြစ်ပါလေ။ဒါကြောင့်တတိပဋ္ဌာန်ဆိုတာတတိနဲ့ကပ်ပြီးတော့စိတ်ကိုတတိနဲ့ကပ်ပြီးတော့ထားခြင်းဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးရပါလေ။ So how are we to go about directing the mind, directing the attention to this process of rising and falling? In each breathing being, in each living animal, there is this breathing process going on. So even though we talk about the breath, really we're referring to the inhalation and exhalation process. So with each inhalation and exhalation, there is the rising, for a human being, there is this rising and falling of the abdomen. So this physical process is already going on. In order to direct the attention to this process, these sensations as they're happening, one brings in the mindfulness. One has the mindfulness stick to the object. So having the mindfulness stick to the object, stick the attention to the object, having the mindfulness stick the attention to the object of awareness, this kind of establishing attention with mindfulness, this is what's referred to as Satipatthana. အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဒီသဘောတရားလေးတွေတစ်ခုချင်းကွဲပြီးတော့နေတယ်ဆိုတာဒီယောဂီများသတိထားကြည့်ပါသိတဲ့စိတ်ခဏဖောင်းတာကိုသိတယ်ပိန်တာကိုသိတယ်ဆိုတာဒါစိတ်ပါအဲ့ဒါဖောင်းတာပိန်တာပေါ်မှာဒီစိတ်ကလေးအစင်စိုက်သိနေအောင်ဘယ်လိုကကပ်ပြီးထားလို့ဆိုလို့ရှိရင်တတိဆိုတဲ့ဒီသဘောတရားလေးကကပ်ထားပြတာပါတတိဆိုတာစေတသိက်တရားပါသူစိတ်နဲ့ရှင်တွဲပြီးတော့ဖြစ်နေတဲ့နန္တရားလေးဖြစ်ပါတယ်အဲတတိဆိုတဲ့ဒီနန္တရားကစိတ်ဆိုတဲ့ဒီနန္တရားကိုဒီခုနဖောင်းမှုပိန်မှုဆိုတဲ့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ယုတ်တရားသိလာအောင်ဒီနေရာမှာကပ်ပြီးတော့ထားပြီးတဲ့သဘောတရားဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာမိတို့ဒီဖောင်းနာပိန်နာပေါ်မှာကပ်ပြီးတော့ဆုစိုက်ပြီးတော့သိအောင်မှတ်နေပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဖောင်းနာပိန်နာရဲ့နောက်သိတာရဲ့ဒီသိတာနဲ့ဖောင်းနာပိန်နာကပ်ပြီးတော့နေအောင်ထားပြီးတဲ့တတိရဲ့ဒီသဘောတရားလေးတွေဟာဘယ်လိုမှတန်ရှင်းလင်းတဲ့သဘောတရားလေးတွေဖြစ်ပါတယ်
တတိထားကြည့်မယ်ဆိုရှင်အဲ့ဒီယုတ်သောနံသောလေးတွေအဲ့ဒီကစပြီးတော့သိလာနိုင်ပါတယ် It may be helpful here to discriminate between a few phenomena that are arising in this process. So when we direct the attention and come to know the sensations, physical sensations involved in the rising and falling process, knowing each sensation successively, this knowing, this being aware is the mind. This is the citta. So what factor directs the mind to the object? What factor sticks the attention to the object? This is mindfulness, sati. So mindfulness is the factor that sticks the attention or mind to the object. This object of the physical sensations of rising and falling. So mindfulness is a mental factor, and it sticks. This mental factor of mindfulness sticks the awareness, sticks the citta to the physical objects, the physical phenomena involved in the rising and falling process. So if one uses one's mindfulness to direct the attention, to stick the attention to the object in this way, one can come to see this whole process quite clearly, quite distinctly, these various mental and physical phenomena arising in this process. And so one can develop one's practice forward from that point. အဲ့တော့ဒီစိတ်ကိုကမ္မထာအာယုံပေါ်ရောက်အောင်တတိကထားပြတဲ့ဆိုတဲ့နေရာမှာလည်းပဲဒီတတိကဒီတိုင်းထားလို့မရအောင်သူ့ကိုကြောက်ညက်စိုက်ပေးနေရတယ်ဒီကြောက်ညက်စိုက်မှုဆိုတဲ့လုံလဝရိယပါမအဲ့လုံလဝရိယနေပြီးတော့ဒီအထူးကြောင့်ညစိုက်ပေးနေပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီတတိကဒီစိတ်ကိုကမ္မထာအာယုံနဲ့ကတ်နေအောင်သူထားပေးတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီတတိထားနိုင်ဖို့အတွက်ဒါလုံလဝရိယကလည်းပဲကြောင့်ညစိုက်ပြီးတော့ပေးနေရပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီတတိထားဖို့အတွက်ကြောင့်ညစိုက်ပြီးတော့ပေးနေရတဲ့ဝိရိယဟာလည်းပဲဒါနံတရားပဲဖြစ်ပါတယ်Where we said that the mindfulness, the mental factor of mindfulness, sticks the attention to the object. Mindfulness alone cannot actually accomplish this feat of sticking the mind to the object. It requires also the factor of effort, this factor of courageous energy. So with this kind of energy, the mindfulness can stick the awareness to the object. So this energy, this viriya, is also a mental factor. And so with the presence of this energy or effort, then the mindfulness is able to stick the awareness to the presently arising object. အဲ့တော့တို့ယောဂီများခုတရားရှုမှတ်နေတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီယုတ်သဘောနာမ်သဘောတွေဒါတော့လည်းသူဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေကြတယ်ဆိုတာဒါသိတာထင်ရှားဖို့ပါပဲအဲ့ဒီလိုလုံလဝရိယနဲ့အကြောင်းကြားစိုက်ပေးလိုက်လို့တတိကခုနစိတ်နဲ့ကပ်ပြီးတော့ကမ္မထာအာယုံပေါ်မှာသိအောင်ကတ်ထားနိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီစိတ်ကဖောင်းတာကိုလည်းသိနေတယ်ဗိညာကိုလည်းသိနေတယ်အဲ့တော့ဖောင်းတာဗိညာသိလောက်အောင်စိတ်တည်ငြိမ်နေပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒါမျိုးစတင်ပြီးတော့ခဏိကသမာဓိဆိုတာဖြစ်လာတာဖြစ်ပါတယ် These mental factors will be quite clear to yogis practicing. If the effort is present, then this allows the mindfulness, this energy is present, this allows the mindfulness to stick the attention continuously to the object. So holding the attention to the object, then the yogi comes to see clearly
whatever phenomena are arising, the physical, whatever sensations are arising, for instance, in the rising and falling process. So, with this attention, with this energy to bring the mindfulness in, to stick the attention to the object, as one develops the practice in this way, and the attention is able to stick to the object, for instance, all the way through a rising process, this is the beginning of the development of momentary concentration, Khanika Samadhi. အဲ့တော့မနေ့ကပြောခဲ့တယ်ဒီဝိပဿနာဘာဝနာရှုပွားတဲ့ယောဂီများခဏိကစမာဓိဖြစ်ဖို့လိုတယ်လို့ပြောပါတယ်ခဏိကစမာဓိဆိုတာဒီဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ကမ္ဘာချအာယုံမှာစိတ်ကလေးဒါအစမပြတ်သိနေပြီဆိုရရှိရင်ဒါဖြစ်စေခဏတိုင်းခဏတိုင်းမှာသိလောက်အောင်စိတ်တည်ငြိမ်ပြီးတော့နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါခဏိကသမာဓိဖြစ်တယ်လို့ခေါ်ပါတယ်ကိုဗစ်တွေဖောင်းနာပိန်နာမှတ်တဲ့အခါမှာဖောင်းနာပိန်လာတဲ့အခါလဲဖောင်းနာလေးသိလောက်အောင်စိတ်ကငြိမ်နေတယ်ပိန်နာလေးပေါ်လာတဲ့ရှင်ပိန်နာလေးသိနေတယ်ဆိုတာဒါစိတ်တည်ငြိမ်လို့သိတာပါအဲ့တော့ဖောင်းတဲ့ပိန်နဲ့သိလောက်အောင်စိတ်တည်ငြိမ်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါခဏိကသမာဓိဖြစ်တယ်လို့ဒါပြောရခြင်းဖြစ်ပါတယ် Yesterday, Sayadaw discussed the fact that it's necessary for someone developing Vipassana Bhavana, for somebody developing, practicing the cultivation of insight. It's necessary for these yogis to cultivate Khanika Samadhi, or momentary concentration. So when the attention is settled enough to really know the sensations that are arising in the rising process, for instance, this is momentary concentration. Whenever the attention is knowing the arising phenomena moment after moment with unbroken attention, this is this momentary concentration. အဲ့တော့မိတို့တဏ္ဍာမှာခဏိကသမာဓိဖြစ်မဖြစ်ဆိုတာအဲ့ဒီလိုဒီကိုယ်သတိထားကြည့်လို့ရှိရင်သိနိုင်ပါတယ်တခါတရံမိတို့ရှုမှတ်နေတယ်ဒီဖောင်းတာလေးတော့သိလိုက်တယ်ပိန်နာကြတော့မသိဘူးစိတ်ကလွတ်ထွက်ပါတယ်အဲ့တော့ဖောင်းတာကိုပဲသိတယ်ပိန်နာကိုမသိဘူးဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ပိန်နာမသိတာဟာပိန်နာပေါ်မှာစိတ်မတည်ငြိမ်လို့ပါပဲမတည်ငြိမ်လို့ရှိရင်အဲ့ဒါသမာဓိပြတ်သွားတာပါစိတ်တခြားထွက်ရင်လည်းထွက်သွားမယ်ဟိုမှာစိတ်ကူတာတွေစဉ်းစားတာတို့ကြံစည်တာတို့ဖြစ်သွားပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီစိတ်ဟာသမာဓိဖြစ်တယ်လို့မပြောနိုင်တော့ပါဘူးဒါကြောင့်ဖောင်းတာတော့သိတယ်ပိန်နာကိုမသိတော့ဘူးဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒါခဏိကသမာဓိကောင်းကောင်းမဖြစ်သေးဘူးဆိုတာသိနိုင်ပါတယ် So one can see for oneself whether this concentration, this momentary concentration is strong or not. So if the attention is settled enough to know the rising and falling process, the sensations continuously, then this is the development, this is the arising of momentary concentration. If one is able to be aware of the rising process, but by the time of the falling process one is not aware of it, then this is because the momentary concentration has been broken. So probably at that point, if one is not knowing the falling, not aware of the falling, then the attention has gone off somewhere else, imagining or thinking or planning and so on. So if the attention is not settled on the falling process, then this is because the momentary concentration has been broken. So if one is able to be aware of the rising but not aware of the falling, then one can't say that the momentary concentration is very strong yet. တခါတည်းလဲဒီဖောင်းနာပိန်နာမှတ်နေရင်ဖောင်းနာတော့မသိလိုက်ဘူးနောက်ပိန်နာကြမှသိလိုက်ပြန်တယ်အဲ့တော့ဖောင်းတဲ့ခိုက်တံမှာမသိလိုက်တာတော့ခုနတတိလွတ်သွားလို့ပါပဲမစိတ်တတိလွတ်အမှတ်တတိလွတ်သွားတာနဲ့ပဲစိတ်ကလည်းပဲ
ဖောင်းသွားတာရှိရသားနဲ့မသိလိုက်ပဲဖြစ်သွားပြီဖြစ်သွားတယ်နောက်ပိဏ္ဏကြတော့သိလိုက်တယ်ဆိုရင်လည်းပဲဒါခဏိကသမာဓိမရင်ကျက်သေးလို့ပါပဲဘာကြောင့်ဒီလိုဖြစ်တာလဲဆိုလို့ရှိရင်ခုနကြောင့်ကြစိုက်မှုကလည်းပဲလုံလဝရိယလည်းယော့သွားလို့ဖြစ်ပါတယ်တခါတခါတို့ယောဂီများဒီတရားရှုမှတ်တဲ့အခါမှာစိတ်မပါတယ်လို့ဖြစ်တာမျိုးတခါတခါကျတော့လည်းအိတ်ချင်ကိုင်းမြင်မှုဖြစ်တာမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့လုံလဝရိယကယော့သွားပါတယ်အဲလုံလဝရိယအားစိုက်မှုယော့သွားတဲ့ပြိုင်နဲ့တတိကလည်းကောင်းကောင်းမထားတော့ဘူးဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီစိတ်ကလွတ်သွားတတ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒါလေးတွေကိုလည်းတတိထားပြီးတော့စိတ်မလွတ်အောင်အထူးကြောင့်ညာစိုက်ပြီးတော့တတိထားပြီးဖို့လိုအပ်ပါတယ် Other times, the yogi, as they're watching the rising and falling, may find that they're not aware of the rising, and only with the falling does the awareness come back in. So again, this is because the mindfulness is missing during the rising process. The noticing mind has gone off elsewhere. It's not present with this presently arising object. So, from time to time, for yogis practicing, either because the yogi is feeling sort of disinterested in the practice or half-hearted in the practice, or because of sloth and torpor, because of sleepiness, the energy may start to weaken, to slacken in the yogi's practice. So at these sorts of points, the attention can wander off. So it's important to be mindful, to notice this process, to be mindful of keeping the energy present, keeping the energy rolling on so that the mindfulness connects with the object. အဲ့တော့ပေါင်းပိန်မှုဆိုတဲ့ကမ္မထာအာယုမှာဒီဖောင်းတိုင်းပိန်တိုင်းသိလောက်အောင်စိတ်တည်ငြိမ်မှုသမာဓိဖြစ်ဖို့ဆိုတာယောဂီများခုလုံလဝရိယနဲ့စတိဒီနှစ်ခုကအထောက်အကူပြုနေတယ်ဆိုတာအလမတန်သိတာထင်ရှားပါတယ်ဒါကြောင့်ဝရိယကမှန်မှန်ကြောင်းညာစိုက်ပေးရမယ်ဝရိယကမှန်မှန်ကြောင်းညာစိုက်ပေးလို့ရှိရင်တတိကလည်းပဲမှန်မှန်တတိထားပေးနိုင်တယ်အဲ့လိုတတိထားပေးနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီမှစိတ်ဟာဖောင်းနေပိန်တိုင်းပေါ်မှာမလွတ်တမ်းသိအောင်စိတ်တည်ငြိမ်မှုဆိုတဲ့သမာဓိဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီသမာဓိဖြစ်ဖို့ဆိုတာဝိရိယနဲ့တတိကအကူအညီပေးတဲ့အတွက်ဒါလုံလဝိရိယလည်းမလျော့အောင်ရှုမှတ်မှုတတိလည်းပဲမပြက်ကွက်အောင်ဒါတို့ယောဂီများအထူးကြောင့်ညာစိုက်ပြီးတော့တတိထားမှတ်ရမှာပါ So it takes this effort or energy, this virya, to be present, and also this mindfulness, this noticing or sticking the attention to the object, the sati. So with these two factors, it should be very clear, or it is very clear to yogis that these two factors are necessary for the attention to become settled and continuous on the object. When this effort is in place, when this energy to be present is in place, then the mindfulness can carry out its function of sticking the attention to the object, of being mindful. And when this is going on continuously, then when the energy and mindfulness are there continuously, then the attention doesn't wander off. It stays continuously with the object. This continuity of attention to the object, the settledness of the mind on the object, this is concentration, samadhi. အဲ့တော့ဒီစမာဓိကဒီခုနကြောင့်ညာစိတ်ကစိုက်မှုကလည်းမှန်မှန်ကြောင့်ညာစိုက်ပြီးမယ်တတိကလည်းမှန်မှန်တတိထားပေးနိုင်မယ်ဆိုရင်ဒီစိတ်ကလည်းပဲခုနဖောင်းနာပိန်နာကိုအစဉ်တစိုက်သိနေရကနေပြီးတော့ဒီဖောင်းနာမှတ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီစပြီးတော့ဖောင်းလိုက်တာလည်းသိလိုက်တယ်ဖောင်းနာဆုံးသွားတာလည်းသိလိုက်တယ်အဲဒီမှာဖောင်းနေအစအဆုံးထိအောင်သိလာပြီ
ပိန်နာမှတ်တဲ့အခါမှာလည်းထို့တူပဲစပြီးတော့ပိန်ချသွားတာလည်းသိလိုက်တယ်နောက်ဆုံးအပိန်ဆုံးသွားတာလည်းသိလိုက်တယ်အဲ့လိုစိတ်ကဒီဖောင်းတဲ့အစအဆုံးပိန်တဲ့အစအဆုံးသိလောက်အောင်စိတ်တည်ငြိမ်နေပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒါခုနခဏိကသမာဓိဟာပို့ပြီးတော့အားကောင်းလာတယ်ဆိုတာသိနိုင်ပါတယ် So if the energy is there systematically, is there on time, doing its thing, then the mindfulness is there on time regularly, then the concentration develops systematically, develops regularly. So this process is clear to the yogi as they develop the energy and mindfulness, the concentration becomes stronger and stronger. The attention becomes more and more continuous. So if the yogi is able to note, to be aware right from the very beginning of the rising all the way through to the very end, they're aware of the starting of these sensations and the ending of these sensations. So when the yogi is able to be aware in this continuous way, right from the very beginning of the rising all the way through to the very end, then it's clear that the Khanika Samadhi, this momentary concentration, is gaining more strength. အဲ့ဒီတဲ့ပို့ပြီးတော့အားကောင်းလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဖောင်းတဲ့အပိုင်းပိန်တဲ့အပိုင်းမှာရှုမှတ်နေတဲ့အခါဒီဖောင်းစဖောင်းလေဖောင်းစိုးပိန်လို့ရှိရင်လည်းပိန်စပိန်လေပိန်ဆုံးထိအောင်အဲ့ဒါလေးတွေကိုဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခိုက်အတန့်ဒီခေါင်းမလွတ်အောင်သိနေပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်တော့ဒီယောဂီကတော့ခဏိကသမာဓိတိတ်ကိုအားကောင်းသွားပြီအားကောင်းသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်သူယောဂီဖြစ်နေတဲ့သမာဓိဟာတာမန်သမာဓိမဟုတ်တော့ပါဘူးသမ္မာသမာဓိအစဉ်မျိုးရောက်လာပါတယ် As the concentration develops more and more, becomes stronger and stronger, the yogi is able to note right from the very beginning of the rising process all the way through to the very end. Again, right from the very beginning of the next falling process all the way through to the very end. Again, right from the very beginning of the next rising process all the way through to the very end. Noticing all the sensations continuously, each rising and falling one after another. And so when this sort of concentration is going on, it's clear that this momentary concentration is quite strong. This is no longer regular concentration, but has reached the stage of being right concentration, samma samadhi. Hello, samma samadhi. အစဉ်မျိုးရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီသမာဓိဟာတာမန်သမာဓိမဟုတ်တော့ဘူးသမာဓိမဟုတ်တော့ဘူးမက်ကင်ထိုက်တဲ့မက်ကင်လို့ခေါ်နိုင်လောက်တဲ့ဒါသမာဓိဖြစ်လာပါတယ်ဒါကြောင့်မက်ကင်ရှိပါတယ်မှာသမ္မာသမာဓိဆိုတာဒါပါပါတယ် So when the concentration reaches this stage, it's no longer regular old concentration, it's no longer just samadhi, but as Sayadaw said, it's become Samma Samadhi, right concentration. It's become the path factor of concentration. It's become a meganga, a limb of the path, meaning a factor of the Eightfold Path. အဲ့တော့ဒီသမာဓိကခေါင်းစမာသမာဓိဖြစ်လာအောင်အားကောင်းလာတာဟာဘယ်သူတွေကအကူအညီပေးတော့ဆိုလို့ရှိရင်ခေါင်းဝိရိယနဲ့တတိဒီနှစ်ခုကအကူအညီပေးလို့ဖြစ်ပါတယ်ဝိရိယကမှန်မှန်ကြောင်းကြစိုက်ပြီးတော့ပေးနေတော့တတိကလည်းမှန်မှန်ဒါစိတ်ကိုကမ္မထအာရုံပေါ်မှာထားပေးနိုင်ပါတယ်အဲ့လိုမှန်မှန်ကြောင်းကြစိုက်ပေးတဲ့ဝိရိယကိုတော့သမ္မာဝါယာမလို့ခေါ်ရပါတယ်အဲ့လိုသမ္မာဝါယာမဝိရိယကနေပြီးတော့မှန်မှန်ကြောင်းကြစိုက်ပေးလိုက်လို့တတိကမှန်မှန်ထားပေးနိုင်ပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်အဲ့ဒီတတိဟာသမ္မာစတိဖြစ်လာပါတယ်ဒါကြောင့်သမ္မာဝါယာမနဲ့သမ္မာစတိကအထောက်အကူပြုလိုက်တဲ့အခါမှာဒီသမာဓိကလည်းပဲသမ္မာသမာဓိဖြစ်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်
So the factors that allow this, the energy, the effort to reach, the factors that allow the concentration to reach this this level of being included as a path factor, that allow the concentration to reach the level of sama samadhi, of right concentration. The causes for this are none other than the energy, virya, and also mindfulness, sati. So the energy, the courageous effort that to bring the attention back to the present moment, to keep the attention with the present moment, this sort of right energy or systematic effort is referred to as samma vayama, or right effort. And with this systematic, this correct or true kind of effort, one achieves the right mindfulness is able to stick the attention to the object. So this type of sticking the attention to the object, this systematic or correct and true sticking the attention to the object, is right mindfulness, samma sati. So with these two factors of samma vayama, right effort, right energy, and samma sati, this right mindfulness, there arises this right concentration, samma samadhi. အဲ့တော့ကိုမဂ္ဂင်၈ပါးမှာဒီ samma samadhi မဂ္ဂင်ဖြစ်ဖို့အတွက် samma vayama မဂ္ဂင်နဲ့ samma sati မဂ္ဂင်နှစ်ပါးကအထောက်အကူပြုနေတယ်ဆိုတာအလုံးတန်ထင်ရှားပါတယ်။ဒါကြောင့် samma samadhi ဖြစ်အောင်အထောက်အကူပြုတဲ့ဒီ samma vayama မဂ္ဂင်နဲ့ samma sati မဂ္ဂင်ကိုလည်းပဲဒီ samadhi မဂ္ဂင်ထဲမှာတွင်းပြီးတော့ဒါ မဂ္ဂင်၈ပါးမှာ samadhi မဂ္ဂင်၃ပါးလို့ဆိုတာဖြစ်ပေါ်လာပါတယ်။ဒါတို့ယောဂီများတို့စတင်ပြီးတော့ရှုမှတ်နေကြတဲ့ကဒါမဂ္ဂင်၈ပါးထဲမှာခုနသီလမဂ္ဂင်ကတော့ဒါ၃ပါးကတော့သီလစောင့်တည်ထားတဲ့အချိန်ကစပြီးတော့ပြည့်စုံနေပြီဖြစ်ပါတယ်။ခုအဲ့ဒီသီလမဂ္ဂင်၃ပါးကိုအခြေခံထားပြီးတော့ခုန samadhi မဂ္ဂင်၃ပါးဖြစ်အောင်ဒါမျိုးတစ်ခုအားထုတ်နေတယ်လို့ဆိုတာဒါလေးကြိုတင်ပြီးတော့သိဖို့ဒါပြောလိုပါတယ် So in this way, it's very clear to the yogis, the practicing yogis, how the cause, the helpers that allow right mindfulness, right concentration to develop, to arise, are none other than this right effort and right mindfulness. So with the this right energy in place, the mindfulness is able to carry out its task correctly. We have this right mindfulness sticking the attention to the object continuously, and the development, therefore, of right concentration, samma samadhi. So because these two factors of energy and of mindfulness are so supportive, so the causes for the arising of the right concentration, these three are grouped together under the the concentration group of the Eightfold Noble Path. So in terms of the Eightfold Noble Path, right from the very beginning of your practice here, you are making the effort to develop these factors. So first of all, you establish yourself in the three factors of purity of conduct, of sila. So these three path factors concerned with sila. And once you've established yourself in sila, then as soon as you begin practicing, begin meditating, you are working to cultivate these factors involved in the concentration group. These factors of right effort, of right mindfulness, and from them right concentration. So Sayadaw would just like to say that it is these three factors that you are really working to cultivate while you are meditating. Now,
အသိဉာဏ်ဖြစ်စေနိုင်တဲ့ဒီဘက်ကင်ကတော့ဆက်လက်ပြီးတော့ရှုပွားလို့ရှိရင်တော့ဒီယောဂီများဒါအသိဉာဏ်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်သွားမှာပါအသိဉာဏ်ဆက်ဖြစ်သွားပြီဆိုကြလို့ရှိရင်တော့ဒီသမ္မာဒိဋ္ဌိမကင်နဲ့သမ္မာစက္ကရမကင်ကတော့ပြည့်စုံသွားမှာပါအဲ့တော့အဲ့ဒီအပိုင်းကိုတော့ဒါနောက်ပြီးတော့အသိဉာဏ်ဖြစ်ပုံကြမှာဆက်လက်ပြီးတော့ပြောပြပါမယ် So, of course, as one continues developing in this way and comes to see, to understand, to realize nature of the phenomena, this is the development of the right view, samadhi, and also of the development of this group of path factors concerned with right understanding. So these two factors of samadhi, right view, and of right aim, samasankappa. So Sayadaw will continue to discuss these path factors as the yogis continue to develop, as the yogis develop these insights, as the yogis develop their right understanding. အဲ့တော့အသိဉာဏ်ဆိုတဲ့ပညာမဲ့ခင်ဖြစ်ဖို့ဆိုတာကတော့ဒီစမာဓိဖြစ်ဖို့လမတန်လိုအပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါစမာဓိဖြစ်အောင်ရှုမှတ်နည်းကိုပဲဒါအဓိကထားပြီးတော့ပြောနေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားမဟာစတိပ္ပဏသုတ်စတင်ပြီးတော့ဟောတော်မူတဲ့အခါမှာရှုမှတ်နည်းအချင်းချုပ်အနေနဲ့ဘာကစပြီးတော့အမိန့်ရှိတယ်ဆိုတော့အတ္တပိဆိုတဲ့စကားတော်ကစပြီးတော့အမိန့်ရှိပါတယ်။အတ္တပိဆိုတာဒီကိလေသာဒီအစိုးအစေးတတ်တွေကို၆ခန်းသွားလောက်အောင်လောင်မြိုက်သွားလောက်အောင်အခုတိုက်ပေးနေတဲ့လုံလဝရိယမျိုးဖြစ်ပါတယ်အဲဒီလုံလဝရိယမျိုးကိုမြတ်စွာဘုရားကဒီနေရာမှာအတ္တပဆိုတဲ့ဒီစကားတော်နဲ့အမိန့်ရှိထားပါတယ်ဒါကိုအများသိလို့တဲ့စကားနဲ့ပြောလို့ရှိရင်တော့ဒါအပူတပြင်းအထုမှုဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မျိုးရပါတယ် Since it is so necessary to develop these factors involved in the concentration group, in order for the wisdom, in order for right understanding to arise, that's why Sayadaw has been focusing and will focus on the development of these factors involved in the concentration group. So this is also because the Buddha himself began his exposition when he gave a brief exposition of the definition of Satipatthana in the Mahasatipatthana Sutta. As he gives the definition of the practice, he begins with this factor of atapa. He begins with this factor of arduous effort or burning energy. So this atapa is the force, the factor which dries up the wetness, the dampness of the defilements of mind. So atapa dries up the kilesas of mind. So if we were to translate into sort of more colloquial speech, this atapa refers to burning energy, or this strong energy that it takes to do the practice. So this is the factor with which the Buddha began his definition of the establishment of mindfulness. အဲကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကယခုလိုဒီမညာဘုံညာရဖို့ရန်အတွက်ဒါသတိပဋ္ဌာန်တရားရှုပွားနေတဲ့ယောဂီများဒီလုံလဝရိယဟာဘလောက်ထိအောင်အာထုတ်တဲ့တယ်လဲဘယ်အတိုင်းတာထိအာထုတ်တဲ့တယ်ဆိုတာသိစီလို့တဲ့အတွက်ကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကတာမန်ဝိရိယလို့ဒီနေရာမှာမဟောဘဲနဲ့အတ္တပဆိုတဲ့ဒီစကားတော်နဲ့ဟောတော်မူခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒါဝိရိယကိုပဲအတ္တပလို့ဟောတော်မူတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီလုံလဝရိယဟာပေါ့ပေါ့တန်တန်အေးအေးဆက်ဆက်လောက်ရမယ်ဒါလုံလဝိရိယမျိုးမဟုတ်ပါဘူးဒီတရားထုတ်တဲ့ယောဂီများအနေနဲ့တကယ့်ကိုကိလေသာအစေးဖွဲတွေကိုဒီလောင်မြိုက်တော့အောင်ချုပ်ခန်းတော့အောင်ဒါအပူတိုက်ပေးနေတယ်လို့ပေါ့လေ
နေမညာမှာဒါကြိုးစားအထောက်ရမယ်ဆိုတဲ့ဒါအဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ဟိုဘုန်းကြီးတို့ဒီအလုပ်တစ်ခုခုအချိန်မီပြီးအောင်လုပ်ရမယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်မိတို့ရဲ့လုပ်ငန်းကိုင်ကနေမှာဒါနေမညာမှာလုပ်ကိုင်ဆောင်ရွက်ကြပါတယ်အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုပြောကြလဲဆိုရင်ဒါအပူတပြင်းလုပ်တယ်လို့ဒါမြန်မာစကားကပြောပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီအချိန်မီပြီးအောင်လုပ်ရတဲ့အလုပ်မျိုးကိုဒီနေမညာမှာနားမနေပဲနဲ့အားထုတ်ရတယ်လို့ပဲဒါမီတို့တတိပဋ္ဌာန်တရားရှုပွားနေကြတဲ့ယောဂီများလည်းပဲခပ်ပေါ့ခပ်တန်တန်အေးဆက်ဆက်မဟုတ်ဖ ೇನೆ နေမညာမှာအချိန်မပြတ်ဒလဇတ်အဲ့ဒါအစမပြတ်အပူတပြင်းအားထုတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်It was because the Buddha wished to make clear what degree of energy, what degree of effort is necessary in this practice, that he chose his words carefully, speaking in this brief definition of Satipatthana, not of the regular word for effort or energy, virya, but instead using this word atapa, referring to this burning energy. So this is because it takes this kind of all-out energy to really burn up the defilements, to dry up the dampness of the defilements in the mind of the kilesas. So this is something that needs to be practiced by the yogis all out. It needs this kind of all-out energy, both day and night, keeping the attention continuous with this kind of strong, all-out energy. So when we're trying to get something done, a particular task done in time, then we can't work we can't slack off, we can't be slack about it, but rather we have to we have to go all out. We have to work in this all-out way with this burning kind of energy. So this is what's referred to by atapa, and this means that the yogis really must be working, not be slacking off, but be working all the time, constantly, day and night, to bring the attention, to bring in mindfulness. So yogis who wish to, when we practice, to realize the path and fruition knowledges, to realize nibbana, this is the type of effort that is necessary, and that's why the Buddha chose this particular word of atapa to designate what kind of effort is necessary in this practice. Now, I atapa atapi subiro horomibire now passe holes of satima, so it's a power. Satima sura, konalona via, siame, jonya sayame sura, padre jonya sayame, satima, satitana on lua. Pero the satiga, mimi sick, seiko, kamata ayumbo do yao, ta tapi amisre, atibeba, tamia saviaga, uria asaibiro. Seiko kamata ayumbo do yao, the tine tapiba, the diga tabiba subiro, celebido, mishibare. Also in this definition of Satipatthana, following following his discussion, his pointing out of the factor of atapa or atapi, someone who makes this kind of burning effort, he also mentioned mindfulness, satima, filled with mindfulness. So this refers to the mindfulness to bring the attention, to stick the attention to the object continuously. So as Sayadaw has been saying, this is necessary, this kind of mindfulness, to stick the attention to the object. So the Buddha used this phrase, including both of these factors, this burning energy as well as this mindfulness that it takes to stick the attention to the object.
mentioning this as satima. အဲ့တော့ဒီစကားတော်တွေထဲမှာအတ္တပိဆိုတဲ့စကားတော်ကဒါသမာဝါယာမမဲ့ခင်ဖြစ်အောင်မှန်မှန်ကြောင်းကြစိုက်ပြီးလို့မြတ်စွာဘုရားအမိန့်ရှိခြင်းဖြစ်ပါတယ်။နောက်စတိမာလို့ဆိုတာကတော့အဲ့လိုမှန်မှန်ကြောင်းကြစိုက်ပြီးနေလို့ရှိရင်ဒီတတိကလည်းပဲဒီစိတ်ကိုကမ္မထအာယုံပေါ်သို့မှန်မှန်ယက်တည်နေအောင်ဒါကောင်းကောင်းထားပြနိုင်ပါပြီ။အဲ့လိုမှန်မှန်တတိထားပြတာကိုတော့ဒါသမာစတိမဲ့ခင်ဖြစ်တယ်လို့ဒီနေရာမှာယူရမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့လိုသမာဝါမဲ့ခင်နဲ့သမာစတိမဲ့ခင်ကမှန်မှန်ဒီကြောင့်ညစိုက်ပေးလို့တတိထားနိုင်ပြီဆိုကြလို့ရှိရင်ဒီစိတ်ဟာခုနစောစောကပြောသလိုပဲဖောင်းမှုပိန်မှုဆိုတဲ့ကမ္မထအာယုံပေါ်မှာစိတ်မခွာဘဲနဲ့ပေါ့လေအဲ့ဒီပေါ်မှာကပ်ပြီးတော့ဆုစိုက်ပြီးတော့ထားနိုင်တဲ့အစဉ်မျိုးရောက်သွားပါတယ်အဲ့လိုမှန်မှန်တတိထားနိုင်လို့စိတ်တည်ငြိမ်မှုရနေပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါသမာဓိမဲ့ခင်ဖြစ်တာပါဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကအမသတိပဋ္ဌာန်တုတ်မှာကလေးကိုကအခြေခံကစပြီးတော့သမာဝါမဲ့ခင်သမာစတိမဲ့ခင်သမာသမာဓိမဲ့ခင်ဖြစ်အောင်အထုဖို့ဒါဟောကြားထားခြင်းဖြစ်ပါတယ် So right in this definition, right from the beginning of the sutta where the Buddha gives this definition of satipatthana, he points out these factors of effort or energy and of mindfulness. So with the right effort to bring the mindfulness in, then the mindfulness is able to stick the attention to the object, to establish the mind on the object of meditation. So with this samma vayama, this right energy, right effort, the samma sati, right mindfulness arises. With the two of these working in concert, the factor of concentration becomes strong. It reaches the stage of samma samadhi, right concentration. So Sayadaw would like to point out that right from the beginning of the Buddha's discussion of satipatthana, he points out these factors, these path factors of right effort, right mindfulness, and right concentration that are necessary for the practice to develop. အဲ့လိုတမာတိကသိအားကောင်းလာလို့ခုနကတော့ဖောင်းနာပိနာမှတ်နေတဲ့အခါမှာဒီဖောင်းစာနေပြီးတော့ဖောင်းဆုံးအထိဒါသိနေပြီးဖောင်းစာလည်းသိတယ်ဖောင်းတဲ့အလေပိုင်းရောက်တယ်အလေပိုင်းရောက်တာလည်းသိတယ်ဆုံးတာလည်းသိတယ်ပိနာမှတ်တော့လည်းပဲပိန်စပိန်လေးပိန်ဆုံးတော့ဒါတွေသိနိုင်လောက်အောင်စိတ်တည်ငြိမ်မှုဖြစ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီစိတ်ဟာတခြားအာယုံစီတို့ဘယ်ကိုမှလွဲချော်ပြီးတော့ရောက်မသွားပဲနဲ့ဖောင်းနာမှလည်းဆိုလို့ရှိရင်ဖောင်းနာပေါ်မှာချိန်သားကြိုက်ပြီးတော့ရောက်သွားတယ်ကြာသွားတယ်ပိန်နာပေါ်လာလို့ရှိရင်ပိန်နေပေါ်မှာဒါလည်းချိန်ပြီးတော့ချတယ်လို့ပေါ့လေချိန်သားကြိုက်ပြီးတော့ကြာနေပြီနော်ဖောင်းနာပိန်နာမလွတ်တမ်းပေါ့လေအဲ့ဒီမှာစိတ်ကိုဥတန်းပြီးတော့ထားနိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါသမစင်္ကပ္ပမဂ်ခင်ဖြစ်တယ်လို့တို့ယောဂီများသိရမှာပါသမစင်္ကပ္ပမဂ်ခင်ဆိုတာပြီးတော့မှတ်စရာကမ္မထအာယုပေါ်မှာမြို့ရဲ့စိတ်ကလေးတခြားသို့လွဲချော်မကြအောင်ချိန်သားကြိုက်ပြီးတော့ဥတန်းပြီးတော့ပုတ်တင်ပေးနေတဲ့သဘောလေးကိုဒါသမစင်္ကပ္ပမဂ်ခင်လို့ခေါ်ပါတယ် When this concentration becomes very strong, as Sayadaw was discussing, the yogi is able to be aware right from the very beginning of the rising, all the way through the middle of the process, all the way through to the end of the rising process. Again, with the falling right from the very beginning, all the way through the middle, all the way through to the end. The attention is able to stick continuously with the sensations involved in this process. So as the attention is able to be continuous in this way, this is the strength of concentration, of sammasamadhi. And when the attention is directed in this way, when it's aimed in this way, so that it hits the object of meditation, this directing, this aiming at the object so that it hits it directly right on, not wandering off anywhere else, but just going towards this meditation object.
This sort of direction of mind, of aiming of mind, is what's referred to as right aim, sammasankappa. So this right aim refers to this directing of the mind towards the object so that the attention doesn't wander off anywhere else. အဲ့တော့ဒီသဘောတရားတွေကိုတချို့ယောဂီများကောင်းကောင်းကြီးသိပါတယ်ပြီးတော့ဖောင်းတာပိတာမှတ်လို့ရှိရင်ဒီစဖောင်းလိုက်တဲ့ပုံမှာလဲစိတ်ကလေးဥတန်းပြီးတော့ကတ်ရောက်သွားတာလေးတွေနောက်ဖောင်းတဲ့အလဲပိုင်းမှာလဲပေါ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဖောင်းတဲ့အလဲပိုင်းပေါ်မှာလဲစိတ်ကလေးကတ်ပြီးတော့ရောက်နေတာနောက်ဖောင်းတာဆုံးသွားတဲ့အထိပေါ့လေစိတ်ကလေးကတ်ပြီးတော့ဒီလိုက်ပြီးတော့သိနေတာလေးတွေဒီယောဂီများသတိထားလို့ရှိရင်သိနိုင်ပါတယ်ပိဏာမှတ်တော့လဲထိုးတူပဲဒီပိနဲ့အစပိနဲ့အလဲပိနဲ့အဆုံးထိစိတ်ကလေးကတ်ပြီးတော့ဒီပါသွားတာလေးတွေတွေ့ရမှာပါအဲ့ဒီလိုမျိုးရဲ့စိတ်ဝေယကမ္မထအာယုံပေါ်မှာဒီတခြားတစ်ပါးတို့ချော်လွှဲပြီးတော့မကြဘဲနဲ့အဲ့လိုချိန်သားကိုက်ပြီးတော့ဒီဥတန်းပြီးတော့ရောက်အောင်ကတ်ပြီးတော့ပုတ်တင်ပြီးတော့ပေးနေတဲ့သဘောလေးဖြစ်နေတာကိုဒါသမစကပ္ပမကင်ဖြစ်နေပြီဆိုတာတို့ယောဂီများသိရမှာပါ So some yogis will know these factors very well. How would this effort and mindfulness and concentration developed such that the attention sticks to the rising process right from the very beginning, all the way through the middle, all the way through to the end. Again, with the falling process, that the attention is directed, aimed right at the object, not wandering off anywhere else, but just sticking to the object right from the very beginning, all the way through the middle, all the way through to the end. This direction of the attention towards the object so that it doesn't wander off anywhere else, this is what is referred to as sammasankappa, as this right aim. So the yogis who are practicing, some yogis will be very familiar with these factors. အဲ့ဒီလိုပေါ်ရကမ္မထအာယုန်တိုင်းပေါ်မှာမိစိတ်ကလေးအဲ့ဒီလိုပုတ်တင်ပြီးတော့ကပ်ပြီးတော့ပေးနိုင်ပြီဆိုကြလို့ရှိရင်သိစရာလေးတွေရှင်းသိလာပါလိမ့်မယ်ခေါဏဖောင်းနာမှတော့လည်းပဲခေါဏစပြီးတော့ခေါင်းရနေပြီးတော့အလေလောက်ရောက်သွားတယ်အလေကနေဆုံးသွားတယ်ရွေရှားတဲ့သဘောလေးတွေပေါ့လေတရွေ့ဒီရွေရှားနေတဲ့သဘောတရားလေးတွေလှုပ်ရှားနေတဲ့သဘောတရားလေးတွေဒါလေးတွေသိလာရပါတယ်နောက်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ဖောင်းနာဆုံးသွားပြန်တော့လည်းပဲတောင်းတဲ့သဘောတင်းတဲ့သဘောတွေသိလာပါတယ်ဒါတွေဟာတကယ်အမှန်ရှိနေတဲ့သဘောတရားကိုသိတဲ့ဒါအသိဉာဏ်ပါဘာကိုသိတာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနလှုပ်ရှားတဲ့ဝါယဓာတ်ဆိုတဲ့ယုတ်တရားကိုသိတာပါဒီခုနလှုပ်တာဝါယဓာတ်ရွေရှားနေတာဝါယဓာတ်တော့တောင်းတင်နေတာဝါယဓာတ်ပိဏာမှတ်တော့လည်းခုနတောင်းလျက်နေပြီးတော့ယော့ကျသွားတာဒါဝါယဓာတ်အဲ့လိုဝါယဓာတ်ရဲ့သဘောတရားတွေကိုအမှန်တိုင်းသိမြင်လာပြီဆိုရလို့ရှိရင်တော့အဲ့လိုသိမြင်တဲ့အသိဉာဏ်မျိုးကိုဒါသမ္မာဒိဋ္ဌိမကင်လို့ခေါ်ပါတယ် When the yogi is able to direct the mind in this way, aiming the mind such that it hits the object directly, not wandering off anywhere else, but rather sticking to the object of meditation, for instance, the rising process right from the very beginning, all the way through the middle, all the way through to the end, and so on, continuously. The yogi comes to know, to be aware of these sensations, these natures which are to be known. So, for instance, in the rising process, the yogi might notice this motion and movement. From the beginning of the process, noticing the motion and movement through the middle, all the way through to the end, and towards the end, there might arise, for instance, tightness or tension. So, knowing these sensations, these natures, just as they are, of motion and movement, tightness and tension, these are manifestations of the Vayodhatu, and so knowing these manifestations of the Vayodhatu, knowing these realities just as they are, this is indeed insight. This is knowing these phenomena as they are, the truth of these phenomena, these natures. So again, with the rising process, if the yogi is able to aim the attention and direct it such that it doesn't wander anywhere else, but instead sticks to the falling process, right from the very beginning, all the way through to the middle, all the way through to the end, then the yogi will come to see these natures involved. For instance, with the beginning of the falling process, there may be relaxation and motion and movement and so on. Sometimes
pressure towards the very end. So the yogi can just, if the yogi is able to direct the attention, the yogi comes to see all these natures involved in the process. And these are all these phenomena: relaxation, motion and movement, pressure, tightness and tension. These are manifestations of the Vayu Dhatu, of the air element, the element of motion. So seeing these manifestations, seeing these phenomena as they are, this is seeing the true realities. So this is indeed insight. This is what is referred to as right understanding, samadhi, right view. အဲ့တော့တို့ယောဂီများယခုရှုမှတ်နေတာအခြေခံကစပြီးတော့တို့မဂ္ဂင်၈ပါးနဲ့ရှုပွားနေတယ်ဆိုတာဒါခုပြောတဲ့စကားအစဉ်တွေကိုဆင်ញင်ကြည့်မယ်ပြီးတော့ကိုယ်တိုင်ရှုပွားတာကိုသတိထားကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါသိနိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီမဂ္ဂင်၈ပါးအခြေခံထားပြီးတော့သတိပဋ္ဌာန်တရားပေါ်မှာရှုပွားသွားမယ်ဆိုကြလို့ရှိရင်တော့ခေါင်းသမာဓိအသိဉာဏ်တွေဒါတဆင့်တိုးတက်ပြီးတော့ရလာကြမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ယခုလိုအသေးစိတ်ညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းတို့ယောဂီများတွေ့တိတ်လိုက်လာပြီးတော့ဒီအခြေခံအသိဉာဏ်တွေကစပြီးတော့မဉ္ဇဉ်ဖုန်ဉာဏ်နိဗ္ဗာန်ကိုရနိုင်တဲ့အထိပေါ့လေထူးခြားတဲ့ဒီလောကုတ္တရာအသိဉာဏ်တွေရသည့်အထိအချင်းချင်းကြိုးစားပွားများအထောက်နိုင်ကြပါစေလို့ဒါဘုန်းကြီးဆန္ဒပြုပါတယ် So if one reflects, one can see and compares with one's practice, one can see that these these factors of the Noble Eightfold Path are involved in one's practice. So seeing these, Sayadaw wants to point out in particular that these factors of the Noble Path are involved in this meditation practice. As one continues to develop these factors from the foundational level on up, then one comes to see the nature of these realities, nature of phenomena on deeper and deeper levels, developing more and more extraordinary insight, all the way through to the level of pattern fruition insights, the realization of Nibbana. So Sayadaw wishes that the yogis may indeed be able to follow these detailed instructions as Sayadaw has given them, and may be able to progress from the foundational levels of insight all the way through to the realization of Nibbana. Sadhu, sadhu, sadhu.